Da·alo an·ching ru·uta somairangna ia Simsanggrio Garolandna tom·bimongen ine chanchiako da·alo an·ching chu·sokatna cholko on·aha. Ian dakgipa rugipani an·chingna dingtangmancha ka·sae on·gimin sal ong·a. Anga Garo, aro anga Garo ong·e atchiaha, aro anga Garo bi·sa. Ango A·chikni an·chi jokrurenga, aro ango A·chikni ganding chinding, aro ango A·chikni chanchiani, aro A·chikni ango a·dimuan da·aloba anga ango donga. An·chingko ia a·gilsako atchiatna darangba chanchina gita man·ja. Nokoba an·chingko ia A·chik a·songo atchiatna on·ahani gimin, da·alo na·aba atchiaha, da·alo angaba ia A·chik a·songo Garolandna, Garoland state-o ba Garoland a·songo, A·chik a·songo anga aro da·alo na·a atchiaha. Uni gimin da·alo na·a jakgitelin je kamkoba ka·na gita na·a da·alo bil donga. Ia bilko na·a jakkalja genchimode, siangani ja·mano, bon·angani ja·mano, mamung dakeba man·taipiljawa. Bilak mitingon, wa·sa mitingon, jatni gimin, a·songni gimin, jako ga·ja genchim ong·ode, kreng badalja genchim ong·ode, an·tangtangko mikkang an·chakja genchim ong·ode, sangdok an·chingna cholrang re·bajawa. Uni gimin, da·alo anga ia somoio namen rasong chabea, maina an·ching an·chingni nokgipa ia A·chik a·songko, an·ching A·chik manderangnan, A·chik an·chi donggiparangnan, A·chik a·song songdonggiparangnan, A·chik a·songni manderangnan on·manaha. Saksa an·chingni Father da·sio aganengachim, Israel a·songna Kanan biapko Israel jatrangna on·a gita ia A·chikrangnaba, ia dud aro bije bitchijokgipa ia A·chik a·songko on·aha ine agana. Uni gimin da·alo an·chingba ia A·chik a·songni deritchu suritchu ong·e, A·chik a·songni man·rikgriko ong·e, mikkangchi an·chingni dedrang su·drangna maikoba an·chingna da·alo on·gilna an·chingnara bil gnang. Uni giminsa da·alo na·ara iano asongenga. Uni giminsa da·alo na·ara ia Simsanggri ong·enga. Uni giminsa da·alo ia Garolandni gimin tom·anio apsan bako ra·enga. An·chingni Indian Constitution-o an·chingna on·gimin bil donga. Indian Constitution Article 3-o gnang, right to form the association, right to form the state. Aro unbaksa dongenggipa Indian Article 14-o aganenga, right to equality. Aro aganenggipa Article 29-o linguistic rights-ko mako an·chingna on·engtoa. Ia Indian Constitution-o an·chingna rights bang·a. Ia rights-ko bang·a gita da·alo an·ching Garolandko demand ka·enga. Da·alo Garorang, da·alo A·chikrang, darangni kosako re·aba ong·ja, darangni against ong·ja. Indiba an·ching je bilko jakkalenga, Indian Constitution-o ia bilko an·ching on·gimin an·ching jakkalenga. Ia Constitution, Indian Constitution-ni giminsa an·ching da·alo iano mitingna gita man·enga. Uni gimin da·alo an·ching ia Garolandni giminsa da·alo an·ching mitingenga. Sonaram R Sangma, 1895 bilsion Garoland state ineba an·tangko a·kangangaha. Britishrang biko guna u·iachim, uno bia an·tangko indine aganaha. Angko guaibo, angni bimangko manda chibimangchi galakbo. Jeona angni bimang galpakanga, unonan A·chik a·song ine, ba Garoland ine seonbo ineba Sonaram da·alo aganangaha. Da·alo na·aba Sonaram ong·a. Da·alo na·an Sonaramni an·chiko ra·rikgipa ong·a. Da·alo na·an A·chikni matgrik ong·a. Da·alo nang·ni salon iako dakgrikna na·a bil donga. Uni giminsa da·alo an·ching ia Garoland state-na dakgrikenga. Ong·jagenchim ong·ode, Reverend Gilbert K. Marak agana, Garo Hills damgipin a·gisi. Garoland damgipin desert ine agana. Beben an·ching an·tangtangni rights-ni gimin an·ching da·alo chirikjagenchim ong·ode, a·bokjagenchim ong·ode, knalo an·chingko dingtang dingtang neng·nikatanirang, dingtang dingtang an·chingko sinjetanirang sokbaenga. Chibeba K. Marak agana, an·chingo, where is our university? Where is our political rights? Where is our education? Mai an·chingo donga, ine an·ching aganenga. Indiba gipin gipin a·songrangode, Mizoramrangko niatbo, India gimikko skanggipa education ong·chengaha. Keralarangko niatbo, education number 1 ong·engaha. Indiba A·chik a·songko bang·bata manderang aganenga. Namgijagipa biap, ka·namgijagipa biap, namen corrupt ong·gipa biap, corruption ong·gipa biap ine an·chingko mingangaha aro mingnaba an·chingko kraa. Maini gimin, an·ching an·tangtangkoba da·alo realize ka·na an·ching gualenga. Uni giminsa an·chingni mitam ripengrang, jensalo Silai AK-47-ko ra·engachim, grenade-ko ra·engachim, bomako ra·engachim. A·chik a·song susu jeng ong·aniko man·engachim, uno A·chik a·songni manderang dongsiksakaha. Father-ko kidnap ka·engana, teacher-ko kidnap ka·engana, saoba badiaba businessman-ko maiba dakengana, manderang susu jengjeng ong·anirang an·ching a·bachengaha. Aro a·bachenge an·chingni A·chik a·song bnekatangpilaha. Aro bnekani gimin, an·ching da·o mikka·ona man·gija dake an·chingni gisikrangko srange ona man·jake, da·alo an·ching da·alo dongenga. Da·alo ia nitogipa, an·senggipa, Dr. Rajendra Prasad, Indian skanggipa President, Tura a·briko nitoe agangipa da·alo gimangaha. Ia a·bri, a·gilsak gimikoni nitogipa a·brirangoni bi·sa ong·a ine agana. Indiba da·alo Tura a·bri, A·chikrangni mitchi ong·ram ong·angaha, A·chikrangni an·chi ong·ram ong·angaha, A·chikrangni janggi garam ong·angaha, A·chik a·song namen sinjetako man·angaha, da·ona gipin an·ching gimikni gitan da·alo sinjetaniko an·ching da·alo man·enga, da·alo chagrongenga. Uni gimin an·ching da·alo dingtang dingtang cholrangko ra·e, dingtang dingtang platform-rangko ra·e, da·alo an·chingni rights-ni gimin an·ching da·alo re·chakatna sienga. Uni gimin an·ching iako mingsa gisik ra·na. Pradyot Debbarma, da·o Tripurao bini Tipra Motha Party, sak 13 bia MLA man·jok. Biko chinga re·anggipa September-o grongengachim, uno bia damsa agan ataiaha. Chinga Garoland State Committee manderang, nang·ko grongna basar nora. Au, na·song grongna nangchongmota. Na·song gimik ia Mendioni a·bachenge Tikrikilla, Phulbari, Mahendraganj-rangon na·simangba bilongen damgipin Tripura ong·aiaha, ba damgipin A·chik a·song ong·aiaha, ingipako aganaha. District Council-ni bia ong·e bia chairman ong·achim, indiba chairman ong·e A·chik a·songni kona noksik gimikko bia gisikni mikrongchi nikataiaha. Bang·bata manderangan da·alo Raja bolo aganenga. Chinga, beben chinga Muslimchim, indiba chinga da·alo gipinni manderang bakba dongani gimin, business-oba, chingni rights-koba chinga dakna gita man·jaha. Na·simang maikoba dakbo, na·simang A·chikrang, an·chingsa didibilenga, indiba an·ching da·alo tusichipengachim ong·ode, haida damgipin Tripurako ba damgipin A·chik a·song a·gitchakko an·ching chagrongna sienga. An·ching dake tribe Afghanistan-ba ong·achim, ka·sine ka·sine badingchiwalachi, ka·sine ka·sine manderangming bakrimanichi, ka·sine ka·sine manderangming rorim ong·rimanichi, da·alo Afghanistan namen bnekatako man·aha. Da·alo namen ong·siatako man·aha. Gipin a·songni manderangchi sinjetaniko man·aha. Ia indakgipa A·chik a·songko ong·atna an·ching da·alo nichakchim ong·ode, ian apsan an·ching ong·chongmotgen. Uni gimin, hai an·chingni rights-ni gimin an·ching da·alo, an·ching chakatna, an·ching re·chakatna, an·chingni dedrangni gimin chanchina, next generation-ni gimin chanchina, future-ni gimin chanchina, anga da·alo maiko cha·na gita man·enga, anga da·alo maiko ringna gita man·enga, anga da·alo mai dakgipa noko dongna man·enga, uni gimin chanchigija, angni dedrang su·drang maikobade mikkangchi man·angna gita nanggen. Ia Sangmani dedrang, ia Marakni dedrang, ia Mominni dedrang, ia Ariangni dedrang, ia A·chik a·song jakgitelgipaon katchae kusi ong·e mikkangchi tangdoe A·chik a·songko a·gilsak gimikon senge donangna gitasa hai an·ching da·alo an·ching ku·mongna. Sonaram Sangma, ru·uta somoirang an·chingna nisanko badalangaha, nisanko badalangimiko chu·sokatna angni aro nang·ni jakchi ong·a. Mitam manderang bia aganenga, Amritani a·sel da·alo an·ching badiaba biaprango neng·nikaniko man·enga. Aski a·sel da·alo an·ching neng·nikanirangko man·enga ine an·ching agana. Indiba indake agan chae dongjanaha. Indiba an·ching atrangan noktangoni ong·kate, jamtangoni ong·kate, A·chik a·songoni ong·kate, a·gilsak gimikona re·e, an·chingni rights-ni gimin an·chingba, an·chingni A·chikrangni rights-ni gimin an·ching manderangna an·chingba ma·siatna. An·chingba an·chingni gimin, chingaba A·chik donga, chingaba Garo donga, chingaba A·a donga, chingaba ku·sik donga, chingaba culture donga, chingaba tradition donga, chingaba gimik dakgipa gamjring donga. Uni gimin chingaba A·chik ong·aniko, Garo ong·aniko man·enga. Uni gimin ia dakgipa an·chingni rights-ko an·ching mikkangchi jakkale, hai an·ching, an·chingni dedrang su·drangna an·ching ia man·rikaniko, ia jakgitelaniko, ia Garoland State-ko an·ching donangna. Jongsik salujana, indiba batesa an·ching chiru agatna, dileng gimikna. A·chik a·song nangmangchina, aro na·simang sakantinan, ian salo mikkangchi rokgipa bilakbate kam ka·na patianiko nangkujina, pilakko mitela.